Ri tekaning pati po kita binyep cai lakar matianga dini. Kénten. Kénten. Ri wekasan numadi po kita dadi manusa. Dadi mangku ci dadi, dadi bendésa dadi, dadi perbekel, dadi pranda, apa ja keneh ci bendan dadi kita. Bak bebas roh nika tumitis, saget nyena dadi rakyat biasa masih dadi, dadi napi pokoknya dadi niken demen cie kénten. Siap niki bebek. Inah te kita Sang Catur Pada. Nah, cai-cai mabatis papat, kucit, céléng, sampi, kebo, uling kelod, daksina tekan cai. Mati cai bendan idup roh cai dadi manusa. Nah, cai dané majalan ban tangkah, kan penyu kan tangkah jalané, uling kauh tekan cai né. Bendan mati cai idup dadi manusa. Sami sapunika. Nah, cai né idup di yéhé. Anggon cang yadnya cai jani bendan cai dadi idup dadi manusa. Niki ampun, ida dané sareng sami, mirib wong pranda angkal makaluk gumi jani. Sirih liu nang adang taur uling Jamorana kanti Karangasem, bek-bek nang adang taur Buleleng kanti ka Badung. Mangkin minab buron sampun wénten tumitis dadi manusa. Ciriné ada, ciriné. Uning ciriné. Nah, kala sing dadi ngenang timpal nggih, pang sing ulian Dharma Chandra kemiyaken. Mara ja pang punya ngiring menuling Blahbatuh mara pasti nepuk menika. Di Seririt, oh, blar lampu merah. Enten di marga. Kala mreren ya pekak pada numitis enten. Pembler sret kuluk pada kénten. Bisa kuluk dadi manusa kénten. Karena ya kuluk sing perlu lampu merah, perlu lampu merah napi ten. Nah, itu nih dandan cicing ke marga ada lampu merah, oyong-oyong nih bos lampu merah itu ya. Kénten. Yén ya tumitis sang manusa ada lampu merah pasti ya ngoyong. Kala mesruet majalan nika melah caru-caru né pidan nika pada dadi manusa. Oh, nika aluhnya nika milik. Kala bin mani nepuk lampu merah liwat dendang. Icing mitis kuluk cina kata anjam. Mejagur raga dadene. Mejagur raga dadene. Nomor kalih yén di désa apa ja ada peraturan désa. Ada karya di pura désa. Jak sing ngenah ya. Suba désa ada, désa Bapak Bupati teka mai paling malu ya ngenah nah nika tumitis napi niki. Takon tumitis sampun ya. Mbok teka DPRD teka mai malu paling malu ya ngomong mak. Wénten karya kénten. Swastiastu, Pak. Itu padahal dia ngayah sing ten kurang. Kénten. Nah nika yén iraga marasa, yén iraga majalan kija ja parilaksana, takona raga malu, nyén nu mitis né, kénten. Nah, nika. Nah, pekak kala kéto da magaéné kosong kawan. Mangkin yén kucit butuhné ba dadi manusa, kénten. Yén cara di pajarakné kucit butuhan ba gedé apa adané? Nah, nika ampun. Jadi, yén delem manusa tumitisan kucit butuhan, kan? Di suba tua ngelah panak, ia sing ngakuin panak, ia melali mai kemu kejang dengokna kandang anak ia. Nika tumitis kucit butuhan punika, kan. Nyén ya kéto ja kucit butuhan tumitis to. Yén mula kumitis nak tua, nak pekak, ento sing merasa kan ngelah panak, ngelah kurenan sing ngaku truna bin. Enten. Nika niki caru nika anggén menilai diri sendiri. Iraga kéngkén né, kénten. Mawinan wénten caru banyak somya buta. Pang suud di pajarak ada nak kerangsuk né buta, napi mawinan sapunika, napi malih jagat kadi mangkin dan sami. Yén munggah ring lontar raga sengara gumi, wacén pranda, ri tekaning ganti kali kang bumi. Nah, cening di pajarak yén saget kalinya gumine, kéné cirine. Dewata muraning madya pada mulih ka swarga Mahameru. Ida Betara ilang uling jagat cening. Budal Ida ka Mahameru. Ginantianing dening buta sabumi kagentos linggih Ida antuk puputane ngebekan gumi. Sami wang kasusupan buta. Makejang manusa nika kasusup buta sing tanpa kecuali, apakah itu pemangku, apakah itu tidak pemangku, apakah itu sulinggih, bisa susup ban buta yén sing iraga sadar. Nika. Tanda sami wang kasusup buta. Angkal yéng tang pegat sebagainya nika mawinan wénten caru sapunika taur. Nah, yén kaitan dengan karya, caru punika nénten wénten sios, mangda jagaté bersih, mangda né, napi wastané, buta dadi déwa, pang iraga tetep mabakti ke pura. Nah, nomor 3 takén nomor, daging makiis. Nah, kija makiis? Adi kemu? Adi kemu? Tan matawang to. Liu ja sing tawang, kal petang dina ngraos sing pragat-pragat niki. Makiis niki, niki Ida Pranda makiis nah kija ka segara, adi kemu sing ten takon umat kéto. Matur kéné Ida, nyén dadi aja mana to takon, ados ka segara to Pranda, ten dados makiis ka gunung. Sing ados ten dados. Kan kéto patutné raga jani dadi umat, apa bin berdampingan dengan umat sios, pang keni ban. Nak ngudiang makiis to, ada nak ngorang kéné. Nak cenik takon lagi ya. Eh, ya Tuhan cenik SD. Nak ngudiang kata mererot ke pasih. Makiis, kata. Nak ngudiang makiis, Betara cang masiram. Beneh apa sing nika? Cara mangku mulai jauh nyam, beneh nika? Bahasa Indonesia ya. Kenapa ada makiis? Karena Betara saya mandi, gitu. Beneh nggak beda nika? Hah? Pelih. Nah, yén pelih mangku, yén untuk anak-anak, beneh nika. Yén untuk raga belingsir betua, pelih to. Ri nika. Ados kénten to, Pranda. Agama Hindu memikirkan tahapan, level-level berpikir, yén nak SD kéné, SMP kéné, SMA belingsir kéné. Yén nak lingsir ngorang kéto, mangku, misal mangku, takon nak dén. Kenapa ada makiis, mangku? Ya, Betara saya mandi. Salah, mangku. Salah. Harus kénten makéné. Nah, contoh makin berpikir, nggih. Ada murid SD kelas 2. Ada murid SD kelas 6. Ada murid SMP kelas 3. Takon mana jani? Anak-anak bertiga, berapakah 3 kali 3? Itu kan. Anak SD niki dan kelas 1 mamak lidi ya, so, dua, telu, empat, lima, dua, sembilan, katanya nyawab. Anak kelas 6 ni mak kertas, rolek, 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 sembilan gitu ya. Nenek kelas 6, 3, 3, sembilan. Melen sembilan ni kamu ya? Melen apa patuh? Kalau prosesipun melenan. Ngerti nika? Karena tahap berpikiripun sios. Anak TK mangkin orin, SD mangkin orin jak langsung nyawab, kan nyidang harus nyemak lidi atau nyemak batu. Mara nyidang patuh jenak cenik, nak ngudiang Betara ke pasih mandi. Nah to, duan di lontar kéné munggah. Makiis Ida Betara kairing dening panjak sagarahan, ka segara anganyudin malaning bumi, angamet tirta amerta. Ida Betara makiis nganyudin leteh-leteh gumine. Beneh no sing manus nika? Manus kan mabersih. Oh, beneh nika. Nganyudin malaning bumi, gumi dane Wana Agung, gumi Wana Alit. Malaning bumi anyudna ke Ida. Kairing dening panjak segara, mawinan Ida dane sareng sami bendan pang sing pocol ngaturang karya. Di tatkala Betara makiis ka segara, tan jejos kudang kilo segara kén riki. Kudang kilo kan? Kilo tengah. Mobilan niki napi mana ko? Yén mamargi, ampun san umat ngiring ngemaluin Betara pelih. Nika mara ada susila. Yén makiis umat ngemaluin Betara, berarti Betara ngiring umat. Punika? Yén di lontare, Ida Betara kairing dening panjak sagarahan kairing. Kanggoang adeng-adeng. Yén dadi mamargi becik pisan dane sareng sami, Ida Betara dumun, pajeng, umbul-umbul, napi patutne, mun Betara, Betara, saketo tukang kidung, tukang kidung iraga, saketo mara gong, nika ne beneh. Ngeten. Pang ten umat mara yang ngelah sepeda motor, sret majalan maluan. Itu ngoyong di tis. Ada nakon, "Ada apa ini, Bu?" "Ini Betara saya mekis." "Mana Betara?" "Ini saya nunggu Betara dah ini." Oh, bantos Betaran ya. Kénten. Nika pamadan karya ten molih ida dané sami. Élinge kayang mekis kanggoang dorian. Niki patut dorian, dorian, malun, malun. Nah, yén cara driki mangku, yén nak mekis Betara marep ke segara, napi marep ke gunung? Hah? Betul, betul. Nika ampun, sampun marep ke gunung, nggih. Ya marep ke gunung, kéngkéné ida nganyud, ida raga, nganyud lulu, dini tukad. Né raga ngaba lulu. Padauhné tukad, melak kija raga ngentung lulu. Kan melak kauh. Yén melak kangin ngentung lulu, sing kéto dia ngentung lulu. Nah, makan mekis nika paling pas Betara majeng ke segara. Angam tita mata ngambil tita yén raga ada barang padauh melak kija mau nyemak. Kan melak kauh. Sing dadi melak kangin kénten. Nika cocok nika. Nah, nika mawinan mekis taur. Mekis pang bersih, taur nika pang somya buta. Wau wénten karya. Sakéwanten dané sareng sami, ritatkala kala karya, yén sampun ngranjing ka pura, napi malih niki kebus kal ka Mataring ya, nyan. Kal Mataring taring. Tan, kebus niki patut yén sing raga kal bani kén kebus di luar meneng dumun ampun di pura lindang-lindang. Sampun puput panggila muspa wau ka kejeroan kénten. Nika. Nah, dados yén nuntut pranda baos pranda karya puniki pranda ten manggihin érné ten kening pranda ngorang. Wus nancep napi niki napi ampun karya mekis, tungtung karya nénten wénten sios mangda Ida Betara malinggih ring pura kasemah dening panjak-panjak Ida sareng sami. Mangkin mabakti mangkin. Pranda nak pempes mabakti di Buleleng, napi di Pemutaran, napi di Pulaki, napi di Kerta Kawat, dija di Pabian sering, kalau muka. Mangkin enak mabakti riki kantun. Ada tokoh liman kénten. Ada ini kéngkén kadén maksud niki ten tawang pranda. Niki nang beneh niki, Bang. Dané tegeh napi nénék. Sesai pranda ngenikang di TV ya, dané sareng sami. Yén raga muspa da bes tegeh pesan, kanggoang inan lima anggo ukuran pang diselagan alisé. Nika né menang. Suud muspa da gelur-gelur, mangku, main betul pada mangku, ampun. Menang. Ampun. Ampun rauh mangku wau, mangku malih nyiratang tirta mangku ampun makta wangsu pada sesoring nyonyo tan dados. Tampa niki mara masirat. Pun yén nénék pang wangsu pada kan kéné Raden Mangku. Napi léné kéné lawané kéné. Yén kéné nyiratané kéné napi adané? Hah? Nglambesan adané. Kan nglambesan adané ka? Yén adung mangkin ring kidung, mangku ngudiang orahang. Pemangkune, kan ngéten? Manyiratan. Oh, kan kéné bener nih. Oh, yén kéné mangku ganti kidung. Pemangkune manglambesan. Kadang, itu nika nih penting. Sampun kénten, wusung muspa nganggo bija dosan ngejang bija idah-idah. Besik dini kén ajeng nika kan. Nah, misi dini, dini, misi koping tundun, ya, sisané dini aba. Nyak dini aba luung, misi ampat nemak beja dengkek keta dini caklok keta sekali. Ten dados. Nggih. Nika sané patut dané sareng sami manut tuntunan-tuntunan muspa. Nah, dados pranda mangkin ampun ngorahang kén jero bendésa, pranda duaning pranda ten uning kén éd karya, aja mana ten rauh, mangkin mana menika gambaran umum. Dané idih pranda ida dané napi mirib dané patut wénten takén dané. Durusang bang pranda waktu dané lebih banyak pranda kedik menem baos sampun cukup menika. Nah, ida dané sareng sami, kesimpulannya, upacara yadnya napi ja patut dasarin antuk kayun sané becik. Kayun pokokné nika. Bedik banten kayun becik utama. Napi malih gedé banten kayun becik utamané utama. Nggih. Mangkin durusang. Kirane sira ja dados mapitakén kaénter antuk jero bendésa. Wantah bina nika tunggal nika. Artinya indik banten nika sampunang mungkin baos buka yang matakon ya, Bu. Kéwanten malih puniki wénten tunasang titiang majeng ring singgih Paman Ratu. Riantuk titiang jagi ngenteg inggih. Indik daging daksina lingga sané manut mangda kasinahang patut, sané kaunggahang ring daksina lingga pinaka lingga Betara. Punika sané lungsurang titiang. Puniki sané kaping kalih, wénten raris indik ngeninin banten, titipan puniki saking Dané Serati, ngeninin indik banten pejati, pras pejati sané sampun lumrah titiang niki ring Buléléng nganggén bukakak siap niki, tanggalan siap niki dados gentosin pilesan, napi harus madaging nika, napi sapunapi. Nggih, wantah asapunika, suksma. Nah, puniki dané sami sané mawasta daksina lingga, manut dané uning pranda ring Pelutuk. Daksina nika mapayas. Madaging wastra, madaging napi patutné, madaging lantas gelas cenik madaging tirta di tengah nika. Nika mawasta daksina lingga. Nah, nomor kalih pitakéné, pejati niki harus madaging siap, nénten. Ten wénten harus, yén ten wénten siap, taluh dadi wénten mawasta pejati alit, wénten mawasta pejati ageng, ten kénten. Dané alit pras ajengan santun dados menika manten. Prasné ten mayam, anggé taluh angkat. Jadi ring Hindu ten wénten harus kéné, harus kéto nénten. Iraga iwau nikayang indik muspa. Ring turunan muspa. Pamargin muspa iriki kadi bervariasi, masios-siosan. Inggihan sané naenin titiang ring tayangan mireng nggih. Kuta mantra, Om Ram Ring Sah punika kabaos pancakan kuta mantra. Raris ring désa iriki wénten ngamargiang pangastawané punika pamangku, kénten. Antukan naenin Ida Pandita ngendikayang nika wantah kuta mantra ageman palinggih, yéning éka jati pamangku kangkat pamuspan nika madaging Om Ram Ring Sah Paramasiwa nika. Nika asiki. Sané malih asiki wénten durung tinggal antuk titiang ring bacakan banten upacara yadnya. Titiang nunas iratu ninglasang sajeroning sané mauk ring bacakan satwika yadnya, rajasika yadnya, ring tamasika yadnya. Inggih wantah kekalih pitakén titiang, yén pradé malih jebosan, kalah kantun, utawi istilah ring pesepak bolaan wénten injury time, nggih, berarti titiang ampun kathah sané takénang. Inggih, wantah punika. Pamangku dados nguncarang rang ring sah sapuniki. Yéning kapamangkuan niki ring jagat Bali, dané sareng sami uning pranda, sampun wénten ketentuan saking Ida Empu Kuturan. Wénten ketentuan. Sané kabaos Kesuma Déwa. Puja pali-pali, puja dea punika. Wénten agem pamangku. Irika pranda kabetul ring pasraman pranda ngwéntenan pangasraman pamangku, pranda nganggé punika. Nénten wénten panggih pranda pangastawan pamangku madaging rang ring sah. Yan sira tan uruh ring suksmaning rang ring sah, ayo kita angujaraken rang ring sah. Sapunika. Nika rang ring sah nika bhur buah suah siwa, sada siwa, parama siwa, sapunika. Ring lontar kapamangkuan, dané pepes nénten wénten panggih pranda madaging puja sapunika. Nah, yén dados pasti dagingné kénten Empu Kutur. Nénten kata, Nika minab nénten wénten nika malih. Akéh nganggé sa pemangku. Wénten pemangku Ida Dané sareng sami, wénten pemangku ding panggih pranda lingsir nika mangkin. Pranda Dharma Wacana mapuja samping pranda wénten ngayah pejati. Demen pranda ningeh pujan nika. Pakulun Paduka Betara malinggih ring kahyangan suci. Puniki permas pada ngaturaken pejati duaning wénten Dharma Wacana, ledang Paduka Betara nodia nyaksinin mangda mulih ngrasa rahayu, cek demen ja pranda ningeh nika. Nah, ada masih mangku ngayah pejati samping pranda. Ong, kira ong né gedé pisan nika. Ong di tengah né, di tengah napi kadén nika. Ong, swaha, sik, ong, wah, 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 swaha kadén. Sing pranda sing kena pun ngingeh apa ben leh nang. Rereh sering Kusuma Déwa punika wantah dados mangku masa. Dados. Nah, nika jawaban kapertama. Jawaban kedua, sané kén mawasta karya pranda nyelap pranda wénten mesuang niki, karena suba sesai pesuang pranda di Bali TV, inget apa sing umaté kénten. Nah, mangkin sané kén mawasta yadnya satwika yadnya. Satwika yadnya sapuniki. Becik mirengan, mani pang kena maraga sing ten nyatet. Sané mawasta satwika yadnya boya dasar brana manten nénten. Dasar gumanti pikayun kadi wau sané ning. Laksana sapuniki, i krama tatkala iraga mayadnya pang prasida munyi manis semita bingar. Gitu ya. Pertama, munyi manis semita bingar. Satunggil raga ka pura, basa ja manis ten denggik-denggik. Artinya nika, biasané, cara di Bali, di Klod, di Kaja, kénten, nika tukang banten biasa denggik-denggik kena nika. Wah, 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 kénten. Banyak serem ngenah kénten. Padahal nika iwang nika. Nika patut raga siki munyi manis semita bingar. Nomor satu. Nomor dua, satunggil ngambil kekaryan marasa ngayahin Betara. Nénten ngayahin mangku, ten ngayahin benesa. Mangkin ka pura raga napi? Kal manyampat, nyampatan duén Betara. Kal mubut padang, mubut padang panjak kedas duén Betara. Nika sami orientasinya ke Betara.